haic ninh nyei ndoh dorn, zungv fungx njiec daaih yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo zuiz. Haaix dauh sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, yaac maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc, duqv zuiz nzauh nzengc, benx Ziouv nyei mienh, buangh nzengc loz-maengc, zipv siang ziangh maengc. Gorngv maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv nyuoqc sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangh zuiz, maiv dungx bun zuiz zauv meih nyei Ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Gorngv maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv nyuoqc sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangh zuiz, maiv dungx Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Gengh nyei laengz zingh haic mienh muoz-doic meih mbuo, maiv gunv yiem haaix norm guoqv yaac lomh nzoih nyei daaih jiu tong yiem naaiv. Orqc, mbuo yiem naaiv buangh doic se benx norm ziangh hoc dongh wuov yie a'hneiv jiex weic zuqc mbuo lomh nzoih nyei daaih hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. A'jang naaiv mbuo duqv haiz naaiv diuh nzung gorngv Tin-Hungh hnamv meih, se Tin-Hungh hnamv meih zeiz nyei orqc, liuz Tin-Hungh hnamv yie. Mbuo gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv gorngv daaih camv nyei, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei hnamv haic mbuo. Nyei a'leiz Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo nor, Ziouv Tin-Hungh maiv oix bun mbuo nyei lingh wuonh zuqc mietc mingh yiem wuov deic nyuoqc mv duqv caux Ziouv yiem, mingh yiem wuov yietc liuz diev kouv. Se Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo naaic mv zeiz gorngv se sueih mbuo oix zoux haaix nyungc yaac duqv, zoux zuiz zoux jienv mingh yaac duqv, maiv muangx Ziouv nyei waac se maiv zeiz hnangv naaiv orqc. Mbuo kungx gorngv Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei hnamv hnamv mbuo za'naaic maiv gamh nziex Ziouv weic zuqc mbuo hnamv daaih Ziouv Tin-Hungh hnyouv ndaauv nyei Tin-Hungh. Orqc, mbuo zoux hnyouv sueih binc mbuo, mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv kungx longc nzuih sienx hnangv. Taux mbuo zaangc hnoi fai leiz-baaix hnoi mbuo mingh gapv zunv caux jienv mienh muoz-doic mingh ceng Ziouv mbuo naaiv gaux aqv. Liuz juqv hnoi mbuo hnangv nor longc mbuo nyei maengc yaac duqv bun mbuo zaah mangc gaax mbuo hnangv naaiv nyei fai. Nor lengc jeiv nyei ih hnoi bun mbuo lomh nzoih daaih gengh nyei ziepc zuoqv nyei hnyouv hnamv mangc gaax gorngv mbuo za'gengh nyei ziepc zuoqv hnamv Ziouv nyei fai. Ziouv Yesu nzutv zunv i diuh lingc orqc, yie zanc-zanc nyei gorngv gengh nyei longc jienv jiex se mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv, oix zuqc longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh hnamv Ziouv. Nor orqc, maaih deix mbuo hnamv gorngv, Ei, yie hnangv haaix nor haih longc nzengc nyei qaqv, haih longc nzengc nyei za'eix hnamv Ziouv? Mbuo hnangv nor hnamv jiex nyei fai? Dangh mbuo lomh nzoih mangc wuov Ging-Sou. Ging-Sou gorngv taux nyei a'leiz gorngv mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo hnamv Ziouv nor orqc. Liuz da'nyeic wuov diuh lingc, hnamv ganh dauh hnangv hnamv ganh nor, benx mingh duqv nyei fai? Mbuo haih hnamv ganh dauh hnangv mbuo hnamv ganh nyei fai? Nor orqc, nor zeiz nyei mbuo haih hungh hec nyei hnamv mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo nyei muoz-doic nyei, mv baac hnamv ganh dauh nor, orqc, mbuo haiz hnangv jangx benx mingh maiv duqv, mbuo hnamv ganh dauh maiv duqv. Mv baac mienh muoz-doic mbuo buatc orqc, maaih deix dongh meih mienh muoz-doic dongh wuov hnamv Ziouv wuov, ninh mbuo laengz siev ninh mbuo nyei maengc weic Ziouv nyei kuv fienx, weic oix bun mienh muoz-doic hiuv Ziouv nyei kuv fienx. Hnangv naaiv nor, se nyei a'leiz se ninh mbuo zungv hnamv mienh gauh camv ninh mbuo ganh. Nor bun mbuo daaih hnamv nzuonx deix nqaang orqc, gorngv jiex daaih ih hnyangx naaiv mbuo zoux nyei jauv, mbuo zoux nyei gong, mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaiv hnangv haaix nor gauh aqv fai? Nor orqc, Ziouv Tin-Hungh benx norm longx haic nyei nyungc zeiv bun mbuo buatc gorngv mbuo zuqc zaah mangc hnamv daaux nqaang mingh mangc gaax wuov, orqc, mbuo fu-sux Ziouv, mbuo hnamv Ziouv, mbuo longc mbuo nyei maengc, mbuo hnamv ganh dauh naaiv, mbuo haiz hnyouv nqa'haav aqv fai? Hnangv naaiv orqc, nor juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. heuc jienv mbuo da'nqaang daaih fin gaang mangc mbuo jiex daaih nyei hnyangx-daauh. Mbuo mangc wuov Tin Deic Douh Sou wuov da'yietv zaang da'yietv yiemc taux 25 yiemc. Wuov mbuo mangc buatc Tin-Hungh zeix ziangx yietc nyungc liuz, ninh huin nzuonx mangc ninh zeix daaih nyei ga'naaiv. Liuz ninh cingx daaih aengx zoux jienv gong mingh, zeix jienv mingh. Yie hnamv liuz nziex ziec yaauc nyei bun mbuo hnyangx-hnyangx daaih setv mueiz naaiv mbuo dingh dangh, huin nqaang mangc dangh, mangc dangh mbuo zoux nyei jauv-louc, mangc dangh mbuo zoux nyei gong-bou yiem wuov jiu-baang, yiem wuov Tin-Hungh nyei guoqv. Yie doqc taux Tin-Hungh zeix nyei jauv-louc, doqc jienv mingh buatc Tin-Hungh mangc Tin-Hungh zoux nyei gong. Yie buatc Tin-Hungh a'hneiv haic ninh zoux nyei gong liuz zoux bun yie yaac haiz a'hneiv gorx, buatc Tin-Hungh a'hneiv ninh nyei gong nyei. Buatc ninh a'hneiv orn-lorqc taux ninh buatc ninh nyei gong longx haic. Wuov Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, yiem jiez gorn wuov zanc Tin-Hungh duqv zeix gu'nguaaic lungh caux ga'ndiev ndau. Da'nyeic yiemc wuov gorngv liuz ih zanc ndau yaac maiv maaih fangx zeiv, kungx-dorngx hnangv, maiv maaih haaix nyungc. Hmuangx nyei jauv yaac gomv nzengc ndau-beih. Liuz aeqv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh gorngv youh mingh youh daaih yiem naaic wuom-gu'nguaaic. Tin-Hungh mangc buatc njang dongh ninh zeix daaih wuov hnangv deix nor. Yiem da'yietv zaang da'faam yiemc ninh gorngv, liuz Tin-Hungh yaac gorngv bun njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih aqv. Da'feix yiemc gorngv Tin-Hungh duqv buatc njang se longx haic. Naaic aqv, dongh yie gorngv taux wuov, Tin-Hungh mangc naaic corc duqv buatc i nyungc, maaih i nyungc hnangv. Mv longx yaac mv buangv hnyouv fai longx haic, buangv hnyouv haic, a'hneiv haic. Mv baac ih zanc se gorngv Tin-Hungh duqv buatc ninh zeix daaih nyei njang cuotv daaih ninh buatc longx haic. Tin-Hungh duqv buatc ndau caux wuom dongh ninh duqv zeix daaih wuov, ninh haiz hnangv nor. Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang da'juov yiemc gorngv, Tin-Hungh gorngv bun wuom yiem lungh gu'nguaaic naaic gapv zunv yiem yietc norm dorngx hnangv, liuz bun ndau ziouc duqv cuotv daaih. Yaac ninh yaac hnangv nor duqv cuotv daaih aqv. Liuz Tin-Hungh heuc ndau nqaai nyei wuov heuc benx ndau. Aeqv, ninh heuc dongh wuov wuom gapv zunv daaih wuov ninh heuc benx koiv. Liuz Tin-Hungh mangc buatc naaiv i nyungc ndau caux wuom gapv zunv heuc koiv wuov, buatc yaauc haic. 12 yiemc wuov ninh gorngv, ndau ziouc cuotv gaeng-zuangx, maaih gaeng-zuangx zoux wuov maaih nyim nyei, ei jienv ninh ganh nyei nyungc-nyungc gaeng-zuangx nyei buonv. Ndiangx yaac ziangh biouv yaac maaih nyim nyei, ei jienv ninh ganh haaix nyungc ndiangx yaac hnangv wuov nor, ei wuov nyungc ndiangx mingh. Aeqv, liuz Tin-Hungh mangc buatc naaic za'gengh longx haic, gengh longx gorx nyungc-nyungc mbuo maiv lamh guaix dorngx. Da'feix se Tin-Hungh buatc njang dongh ninh zeix daaih wuov hnangv nor zoux ninh mbuo gong. Mbuo zoux haaix nyungc yaac bun ninh zoux gong nyei. Dongh mbuo zoux daaih nyei ninh mv zoux gong nor, mbuo yaac mv a'hneiv. Nzunc hnoi Tin-Hungh zeix njang daaih, njang yaac zoux ninh gong nyei. Aeqv, Tin-Hungh buatc ninh nyei njang zoux gong naaic, Tin-Hungh buangv hnyouv nyei fai? Buangv hnyouv. Wuov da'16 yiemc wuov ninh gorngv, Tin-Hungh zeix ziangx i norm domh njang. Maaih norm njang gauh hlo deix wuov norm goux lungh hnoi zanc fai ziux lungh hnoi zanc, gunv lungh hnoi zanc. Aengx njang gauh zoqc deix, gauh louh deix wuov norm goux lungh muonz zanc. Liuz ninh yaac zeix hleix camv nyei. 17 yiemc gorngv, Tin-Hungh yaac zorqv ninh mbuo an nzoih gu'nguaaic lungh gu'nguaaic tin-guoqv weic bun njang ziux ga'ndiev ndau. 18 yiemc gorngv, ninh mbuo yaac ziux goux lungh hnoi zanc, yaac ziux goux lungh muonz zanc. Liuz Tin-Hungh gorngv buatc ninh mbuo zoux deix gong hnangv nor, buatc deix njang zoux ninh gong naaic ninh zoux duqv longx haic. Tin-Hungh hnangv nor buatc yietc zungv mbiauz caux norqc dongh ninh duqv zeix daaih wuov. 21 yiemc da'yietv zaang Tin Deic Douh Sou gorngv, liuz Tin-Hungh yaac zeix yiem wuov koiv nyei domh saeng-kuv, yaac caux nyungc-nyungc maaih maengc nyei yiem naaic koiv gu'nyuoz ziangh guanh nyei jiex mingh jiex daaih, ei jienv ninh nyei nyungc. Liuz Tin-Hungh yaac zeix maaih ndaatv nyei norqc, ei jienv ninh ganh nyei nyungc zeiv zeix nzoih nzengc. Tin-Hungh mangc buatc ninh mbuo cuotv daaih yaac longx haic. Tin-Hungh buatc ninh nyei mbiauz ninh zeix daaih wuov, buatc zungv norqc ninh zeix daaih wuov, Tin-Hungh mangc liuz buatc longx haic nyungc. 25 yiemc gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh duqv zeix saeng-kuv, nyungc-nyungc ei jienv ninh ganh nyei nyungc mingh. Maaih laangz zong nyei saeng-kuv ei jienv ninh ganh nyei nyungc, yaac maaih yiem lomc zaangc nyei saeng-kuv yaac ei jienv ninh mbuo ganh nyei nyungc. Tin-Hungh yaac mangc liuz buatc longx haic, yaauc haic ga'ndiev. Ninh mangc yietc nyungc yietc nyungc liuz, yietc zungv gapv zunv aengx domh mangc hnangv nor buatc. Tin-Hungh mangc buatc haiz hnangv nor. 30 yiemc gorngv, yietc zungv saeng-kuv yiem wuov ndau-beih, norqc yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh nyei norqc, da'faanh yiem ndau nyei saeng-kuv nyungc-nyungc, maaih maengc nyei ga'naaiv, Tin-Hungh bun lai-miev ninh mbuo nyanc hopv liuz yaac hnangv naaic cuotv daaih aqv. 31 yiemc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh buatc yietc zungv ninh duqv zoux ziangx nyei, yaac ninh mbuo za'gengh nzueic gorx, longx gorx, yaauc gorx nor. Yie gorngv mbuox mbuo nyei se dongh naaiv, yiem da'yietv hnoi mingh taux da'luoqc hnoi, yiem da'yietv nyungc Tin-Hungh zeix caux mingh taux nqa'haav laai nyungc Tin-Hungh duqv zeix ziangx. Tin-Hungh mangc yietc nyungc yietc nyungc nyei yaac buatc longx haic. Tin-Hungh zorqv daaih domh mangc yietc zungv zoux yietc njiec mangc mingh, yaac buatc longx haic. Nyungc-nyungc longx haic, Tin-Hungh buangv hnyouv haic. Tin-Hungh mangc zoux bun Tin-Hungh nyei m'zing a'hneiv haic, weic zuqc longx haic. Mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, Tin-Hungh yaac bun mbuo maaih buonc gong nyei. Mbuo mv hnangv Tin-Hungh nyei nor, mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih mbuo nyei gong. Mbuo benx Yesu mienh fai benx Giduc mienh, se bun cing mbuo benx Yesu nyei. Tin-Hungh longc ninh nyei en-zingh njoux mbuo daaih. Mbuo Tin-Hungh njoux se mv zeiz weic zuqc mbuo benx kuv mienh, mbuo guai haic, mbuo nernh haic, mbuo benx haic, mbuo maaih buonv-zeic haic. Mv zeiz. Mbuo Tin-Hungh njoux, ginv njoux mbuo se weic zuqc Tin-Hungh mangc mangc mbuo buatc korv-lienh haic mbuo, Tin-Hungh haiz hnamv haic mbuo, aengx Tin-Hungh njoux mbuo weic naaic. Tin-Hungh njoux mbuo daaih liuz, mv zeiz guangc naaic hnangv. Tin-Hungh njoux mbuo daaih weic yiem mbuo yaac yangh mbuo nyei gong-buonc, liuz Tin-Hungh aengx haih duqv njoux ganh dauh caux jienv. Naaiv se wuov E^fe^so Sou 2 zaang 8, 10 yiemc. Gorngv mbuo mv mangc longx nor, buatc jangx hnangv nor gorngv nor, mv baac za'gengh mbuo Tin-Hungh longc mbuo zoux nyei gong, yietc zaqc fai ngau-ngau nor fai haih njoux taux dieh dauh nyei orqc. Wuov mbuo mangc 8 yiemc wuov ninh gorngv, weic zuqc yangh Tin-Hungh nyei zingh en, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh zingh en, yaac caux mbuo nyei sienx fim. Tin-Hungh nyei yaac maaih, mbuo nyei yaac maaih. Tin-Hungh nyei se en, mbuo nyei se zuqc sienx fim orqc. Ninh gorngv naaiv se mv zeiz mbuo ganh. Mbuo duqv njoux naaiv se benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic baeqc baeqc bun hnangv, mv zeiz mbuo bietv duqv. 9 yiemc gorngv maiv zeiz weic mbuo zoux haaix nyungc huv gong liuz bietv duqv Tin-Hungh njoux. Liuz hnangv naaiv cingx daaih, mbuo mv maaih haaix dauh haih ceng-hlo gorngv mbuo duqv njoux liuz ziouc mangc faix ganh dauh. 10 yiemc ninh gorngv, mbuo se benx Tin-Hungh nyei zoux gong mienh. Tin-Hungh zeix mbuo yiem Giduc Yesu daaih weic zoux kuv gong, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx ndaangc mbuo cuotv seix zuov jienv mbuo zoux wuov. Hnangv nor se gorngv mbuo dauh dauh sienx Yesu mienh naaic, za'gengh sienx Yesu mienh naaic, mv zeiz oix zuqc fu-sux jiu-baang, mv baac a'hneiv nyei fu-sux jiu-baang. Yietc zungv nyungc-nyungc gong dongh wuov Tin-Hungh bun njiec taux mbuo wuov, naaic Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic zoux norm gong. Hnangv deix dang nor orqc, zoux mv deix dang nyei janx, ninh hiuv duqv mv deix dang zoux daaih weic haaix deix mienh qiemx zuqc ninh nyei. Mv zeiz la'guaih zoux daaih mv maaih gorn, mv maaih baengx, mv maaih mouz, mv maaih deic, maaih mouz deic nyei. Liuz Tin-Hungh njoux mbuo yaac maaih mouz deic nyei. Tin-Hungh njoux mbuo daaih weic nyungc, mv zeiz njoux mbuo daaih naaiv benx maiv lamh longc nyei mienh. Tin-Hungh njoux mbuo daaih weic maaih lamh longc nyei, bun Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo mangc gaax, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic zoux kuv gong. Kuv gong naaic Tin-Hungh nyei gong jaaix haic. Fu-sux Tin-Hungh naaic jaaix haic. Mbuo nzaaux la'fapv, mbuo puotv ndau, japv ga'nyiec miev, naaiv norm dorngx maaih jaax-zinh haic. Yiem baamh mienh nyei m'zing se buatc maiv maaih jaax-zinh, mv baac Tin-Hungh buatc longx haic. Aeqv, mbuo mangc gaax naaiv kuv gong naaic, Tin-Hungh mbenc bun mbuo zoux naaic dongh haaix. Yo^han Sou 6 zaang 27 yiemc ninh gorngv, maiv dungx zoux gong kungx weic nyanc hopv dongh wuov haih huv haih waaic nyei hnangv. Mv baac oix zuqc zoux gong weic nyanc hopv dongh wuov maiv haih huv maiv haih waaic, mv baac haih yungz mbuo benx yietc liuz nyei maengc wuov nyungc. Ninh gorngv naaiv se dongh Ziouv Yesu Giduc fai baamh mienh nyei Dorn oix bun meih mbuo wuov nor. Ninh gorngv naaiv nor daaih sic aqc duqv deix bieqc hnyouv nyei, naaiv mv zeiz baeqc zaqc nyei waac. Nyanc hopv haih mingh taux yietc liuz nyei maengc naaic haaix nyungc? Haaix nyungc nyanc hopv yaac yungz mbuo norm maengc hnangv. Mv baac naaic ninh gorngv taux lingh wuonh nyei jauv oc. Ninh gorngv yiem ninh fai yiem Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh a'hneiv nyei zorqv ninh nyei yienx nqaapv jienv weic gorngv ninh buatc caux nyei. Naaiv se Ziouv Yesu njaaux da'yietv kang mienh. Wuov deix mienh yaac oix muangx Ziouv Yesu nyei. Ziouv Yesu njaaux liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv baac maiv duqv buangv hnyouv gaux gorngv ninh mbuo hiuv duqv dongh wuov ninh mbuo oix zuqc hiuv wuov nyungc aqv. Yiem 18 yiemc gorngv ninh mbuo ziouc naaic ninh gorngv, Yie mbuo zuqc zoux haaix nyungc gong orqv, dongh Tin-Hungh oix yie mbuo zoux jiex wuov? Mbuo yaac oix naaic nyei niaa. Ih hnoi mbuo yaac zueiz jienv naaiv naaic, haaix nyungc gong ni Tin-Hungh mbenc daaih bun yie zoux? Mv norm dang yiem zuqc dorngx haic aqv. Ninh hiuv duqv dingc gorngv ninh nyei buonc se yiem naaiv, mv zeiz yiem gaengh ka'ndau. Liuz mienh zorqv yiem naaiv, ninh yaac buangv hnyouv yiem naaiv. Mienh haaix zanc heuc ninh ziec, ninh a'hneiv nyei ziec. Norm gorngv waac nyei ga'naaiv yaac fih hnangv. Mbuo dauh dauh yaac oix make sure gorngv mbuo mv baac yiem zuqc zoux zuqc Tin-Hungh mbenc dingc yie zoux wuov norm dorngx nyei gong-buonc. Mbuo maaih deix faaux daaih baaux nzung, dorh nzung baaix zaangc, yaac zuqc hiuv duqv dingc gorngv naaiv Tin-Hungh bun mbuo benx mbuo gong-buonc, a'hneiv nyei zoux jienv mingh. Mbuo zoux njaaux Ging-Sou nyei mienh fai haaix dauh fai haaix norm dorngx, yaac fih hnangv nyei mbuo oix hiuv naaic. Naaiv deix janx yaac oix hiuv nyei. 29 yiemc ninh gorngv, Yesu dau ninh mbuo, Tin-Hungh nyei gong oix meih mbuo zoux se dongh naaiv aqv, se oix zuqc sienx dongh ninh fungx daaih wuov dauh. Ziouv Yesu gorngv taux ninh ganh mv baac mv gorngv taux sienx yie. Tin-Hungh fungx daaih se Ziouv Yesu ganh aqv. Sienx longx-longx muangx oc. Sienx mbuo laaic duqv gorngv, Ov, naaic daaih dongh naaic hnangv lorqc, mbuo naaiv hnangv lorqc gaux aqv. Naaiv se dongh Ziouv Yesu njaaux mienh. Mienh daaih lorz ninh, mienh zungv sienx ninh benx Giduc mi'aqv. Yaac sienx gorngv ninh haih mbuox ninh mbuo duqv dongh ninh mbuo oix zuqc hiuv nyei buonc. Weic zuqc Ziouv Yesu mv gaengh daaih, haaix dauh hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix mbuo zoux haaix nyungc naaic, dongh haaix ninh mbuo mv hiuv. Ninh mbuo daaih lorz Ziouv Yesu. Ziouv Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei gong se sienx dongh ninh fungx daaih wuov dauh, dongh ninh paaiv daaih wuov dauh. Mbuo mangc jienv mingh. Sienx wuov joux waac oc, Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, jienv jiex nyei gong yietc zungv nyungc-nyungc se oix zuqc sienx dongh Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh. Mbuo gorngv naaic hec nyei, yie mbuo dauh daaih sienx naaic nyei. Mv baac mbuo mangc wuov naaic ninh gauh camv jiex kungx m'nqorngv-famv sienx nyei jauv-louc hnangv. Sienx cuotv sic daaih wuov nyungc. Hnangv naaiv mbuo mingh mangc oc. Mbuo mingh zaah mangc Ging-Sou gorngv sienx Ziouv Yesu Giduc naaic maaih haaix nyungc eix leiz taux bun mbuo. Liuz mbuo zaah liuz Ging-Sou, mbuo mangc buatc Ging-Sou gorngv taux sienx Ziouv Yesu Giduc wuov, ninh waac-dau se yiem Yo^han Sou 14 zaang 21 yiemc. Ziouv Yesu ganh gorngv, ninh gorngv, Haaix dauh maaih yie nyei hatc waac yaac muangx, se muangx ei jienv zoux. Ninh gorngv ninh aqv dongh hnamv yie wuov dauh. Sienx Yesu se hnamv Yesu hnangv naaic nor. Liuz hnamv Yesu se muangx waac, Ziouv Yesu nyei waac. Mbuo muangx Yesu mbuox mbuo, njaaux mbuo nyei waac, bun cing mbuo hnamv Yesu. Mbuo hnamv Yesu bun cing mbuo sienx Yesu. Hnangv nor mbuo hnamv Yesu se zuqc hnamv ndo nyei, za'gengh hnamv yiem gu'nyuoz hnyouv hnamv cuotv daaih ndo nyei. Mbuo mangc wuov ninh aengx gorngv taux hnamv ninh nyei jauv, aengx hnamv Yesu naaic hnamv haaix dauh hnangv nor hnamv. Haaix dauh yaac haih gorngv hnamv Yesu nyei, mv baac oix zuqc zoux taux cuotv daaih bun mienh buatc mingh. Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc ninh gorngv, Yie bun diuh siang-lingc meih mbuo. Liuz naaiv diuh siang-lingc se laanh oix zuqc hnamv laanh. Meih hnamv Yesu zeiz aqv. Nzunc hnoi meih aengx zuqc laanh hnamv laanh. Mbuo maaih baengh orn nor, mbuo jiez gorn mbuo zuqc maaih baengh orn caux Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac zuqc maaih baengh orn caux mbuo ganh. Ih zanc mbuo ziex dauh mbuo ganh caux mbuo ganh zungv mv maaih baengh orn. Aengx zuqc maaih baengh orn caux ganh dauh caux jienv, mbuo gengh duqv maaih baengh orn. Ih hnoi mbuo mangc taux hnamv. Ziouv Yesu gorngv mbuo laanh zuqc hnamv laanh. Ninh gorngv, Siang-lingc yie jauv ziec bun meih mbuo, laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo nor. Ziouv Yesu hnamv mbuo naaic mbuo haih ndorqc duqv nyei? Ndorqc mv duqv. Ziouv Yesu hnamv mbuo naaic camv jiex ndaangc mi'aqv. Aengx mbuo zuqc longc norm hnamv. Ziouv Yesu hnamv mbuo norm hnamv laanh hnamv laanh, hnamv taux haih guangc ganh nyei maengc, guangc ganh nyei njien-youh, guangc ganh nyei mienh seix weic ganh dauh naaic, hnamv ganh dauh zungv gauh camv hnamv mbuo mi'aqv. Ninh gorngv hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc mv zeiz sueih binc, meih za'gengh oix zuqc hnamv nyei, laanh hnamv laanh. Naaic bun cing sienx Ziouv Yesu, hnamv Ziouv Yesu ziouc muangx ninh nyei waac. Liuz 35 yiemc ninh gorngv, weic naaiv se haaix nyungc? Laanh hnamv laanh hnangv Ziouv Yesu hnamv mbuo nor, liuz lungh ndiev maanc mienh ziouc haih hiuv duqv meih benx yie nyei gong-zoh, weic zuqc meih laanh hnamv laanh. Yie mbuo sienx Yesu aeqv, yie mbuo sienx Yesu aeqv, mi'aqv kuh jatv gorx mbuo. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh hnangv nor hnamv, mbuo mv zuqc gorngv aqv. Mienh gorngv mbuo naaic Yesu mienh weih, yie mangc daaih hiuv mi'aqv. Se gorngv mv zeiz Yesu mienh fai haaix nor laanh hnamv laanh ndongc naaic laeh, haaix dauh yaac zoux duqv nyei naaic, yie mbuo zoux mv duqv weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Ziouv Yesu nyei Singx Lingh caux mbuo yiem. Naaic yaac benx yie nyei peix fuc nyei jauv-louc. Gorngv hnangv haaix dauh yaac gorngv duqv nyei, yie yaac mv sienx. Yie gorngv mbuox mbuo, yie taux Texas buatc norm jiu-baang, laanh hnamv laanh, yie buatc jiex ndaangc yie peix fuc. Yie sienx gorngv naaic mv zeiz Tin-Hungh Singx Lingh, ninh mbuo mv haih zoux mv duqv. Yaac ninh mbuo hnamv yie nduqc dauh ga'naaiv mbuoqc bieiv jieqv, ga'naaiv jomc, haih hnamv yie, qam yie, a'hneiv haic yie naaic. Haaix zanc naaic gaax yie, meih qiemx zuqc haaix nyungc, yie mbuo tengx meih. Loz-hnoi zanc mbuo mienh muoz cien-ceqv nza'heix daic mbuo heuc ninh mbuo, tov ninh mbuo tengx mbuo. Mv deix janx mv nza'heix mbuo heuc ninh mbuo caux daaih tov tengx mbuo naaic, yie hiuv duqv gorngv za'gengh maaih norm hnamv jiex ndaangc mbuo laanh hnamv laanh nyei hnamv mi'aqv. Ninh gorngv hnangv nor mienh ziouc hiuv duqv mbuo benx ninh nyei gong-zoh aqv. Guaix duqv sienx loz-hnoi gong-zoh sou nyei mienh, mangc buatc jiu-baang liuz oix sienx Yesu gorx, oix caux jienv ninh mbuo benx guanh gorx. Ih hnoi mienh mangc jiu-baang yaac mv oix benx guanh weic zuqc ninh mbuo mangc buatc mbuo mv maaih norm eix leiz. Mbuo mv maaih laanh hnamv laanh oc. Mbuo mv maaih hnamv jienv Ziouv Yesu nyei hnyouv. Mbuo mv maaih mbuoqc Ziouv Yesu nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mv gunv mbuo mv dunh yunh, mbuo zuqc zoux jienv mingh nyei, mv baac mbuo maaih diqv dien gorn-ndoqv, laanh hnamv laanh nyei gorn-ndoqv weic zuqc Ziouv Yesu hatc nyei waac mbuo. Mbuo maaih 1000 dauh mbuo mv gapv zunv hnyouv, mv dongh fim horpc eix zoux mv cuotv hnyouv. Mienh yaac mv gamh nziex weic zuqc naaic hiuv duqv naaic mv dongh fim horpc eix zoux mv cuotv hnyouv. Se gorngv mbuo maaih 100 dauh dongh fim horpc eix zoux duqv cuotv nyei, hnangv mbuo i jieqv buoz, i jieqv buoz hnangv, mv baac mv jieqv yaac henv nyei, mv jieqv yaac henv nyei, dongh hnyouv nyei, zoux duqv cuotv buonv-zeic hlo gorx, domh ndiangx yaac goix duqv king nyei, ndau-kuotv yaac wetv duqv ndo, liemh mienh yaac mv nangc hlo mbuo bouh duqv dongz nyei. Mv baac se gorngv mbuo nyei buoz i jieqv hnangv, maaih jieqv mv dongh hnyouv, maaih yietc nyungc yaac zoux mv cuotv, aqc gorngv mv fungc aqv, kouv gorngv mv fungc aqv. Lengc jeiv mbuo zaangc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh gapv zunv doic naaic maaih lamh longc. Mbuo haih zoux liuz mv jangx mv cuotv hnyouv guangc ziangh hoc, mv guangc ziangh hoc, zaqc deix mv zaqc deix ninh benx zingh ginx zorng-zengx bun mienh nyei oc. Gorngv mbuo nyei Ziouv, ziangh geh mbuo nyei Ziouv maaih nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo norm dorngx oc. Se gorngv hnamv mienh, Ziouv zoux duqv hnyouv ndaauv. Ziouv, yie maanc sic haiz diex gorngv, yie maanc sic maaih sienx fim, yie maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yie maanc sic yaac maaih noic. Gengh nyei se gengh nyei laengz zingh naaiv waac fin-saeng gorx camv haic nyei. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau liuz, Ziouv Tin-Hungh mangc nzuonx nqaang liuz, buatc haiz longx, Ziouv yaac a'hneiv, Ziouv yaac buangv aic. Nor naaiv orqc nor bun yie jangx taux gorngv Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo yiem hmuangx, heuc mbuo cuotv daaih weic bun mbuo sienx Ziouv, bun mbuo hnamv Ziouv nor orqc. Ih hnoi bun mbuo lengc jeiv nyei daaih hnamv nzuonx nqaang mangc gaax orqc, mbuo duqv gorngv taux hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv daaih camv, gorngv taux hnamv ganh dauh daaih camv, bun mbuo hnamv nzuonx nqaang mangc gaax gorngv mbuo za'gengh nyei hnamv Ziouv nyei fai. Yiem naaiv Yo^han Sou 14 zaang 21, Ziouv Yesu ganh gorngv orqc, gorngv haaix dauh zipv yie nyei lingc, mbuoqc naaiv mv zeiz orqc, yaac ei jienv zaux dongh wuov dauh hnamv yie. Naaiv aqv orqc, mbuo oix hiuv gorngv mbuo ganh za'gengh nyei hnamv Ziouv nyei fai. Se gorngv mbuo gengh nyei hnamv Ziouv nyei, mbuo se ei jienv zoux dongh wuov Ziouv mbuox mbuo wuov nor. Ziouv Yesu yaac gorngv, haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac hnamv ninh. Yie yaac hnamv ninh, yaac oix bun ninh hiuv duqv yie. Gengh nyei laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Nor ziex dauh nyei zeiz nyei mbuo dauh dauh yiem naaiv lungh ndiev mbuo ngorc taux hnamv nyei jauv. Naaiv mbuo buatc naaiv yiemc Ging-Sou Ziouv Yesu gorngv hnamv, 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 maaih mbu'ziex nzunc naaiv yiem naaiv 21 naaiv zungv maaih oix yietc i buo biei, maaih biei nzunc Ziouv gorngv se oix dongh wuov mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux wuov se naaic mbuo hnamv Ziouv aqv. Liuz se gorngv mbuo hnamv Ziouv nor, hnangv haaix nor mbuo yaac duqv Zaangc Diex hnamv mbuo. Liuz mbuo yaac duqv Ziouv Yesu hnamv mbuo. Orqc, zeiz nyei Ziouv Yesu ninh hnamv dauh dauh lungh ndiev mienh. Mv baac maiv zeiz gorngv wuov dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz ei jienv Ziouv nyei waac zoux wuov. Nor naaiv Ziouv Yesu gorngv taux dongh naaiv deix mienh naaiv, dongh wuov ninh mbuo zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, maaih Ziouv Yesu yiem ninh mbuo nyei hnyouv, gengh nyei maaih hnyouv oix ei jienv Ziouv nyei waac zoux wuov. Nor naaiv orqc, Ziouv Yesu yaac aengx gorngv mengh nyei orqc, gorngv se Ziouv hnamv mienh dongh wuov hnamv ninh, liuz Ziouv yaac oix bun naaic dauh mienh naaic hiuv duqv Ziouv. Ziouv Yesu ninh za'gengh nyei benx dauh dongh wuov mbuo gunv hiuv ninh naaic mbuo gunv maaih njien-youh nyei hnyouv. Orqc, Baulo fin-saeng gorngv se ninh oix hnangv haaix nor, ninh oix hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux, camv jienv faaux. Orqc, weic zuqc ninh hiuv gorngv se gorngv ninh hiuv duqv Ziouv camv faaux nor, ninh oix hnamv Ziouv Tin-Hungh camv faaux. Nor yiem naaiv lungh ndiev mienh camv gau, maiv zeiz gorngv lungh ndiev mienh hnangv, yiem wuov jiu-baang maaih ziex dauh nyei maiv hiuv duqv Ziouv. Weic haaix diuc? Weic zuqc naaic dauh maiv hnamv Ziouv, weic zuqc naaic dauh maiv duqv ei jienv Ziouv nyei lingc zoux. Nor orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hnamv daaux nqaang mangc gaax gorngv mbuo hnamv Ziouv nyei fai. Se gorngv ih hnyangx jiex daaih mbuo maiv duqv hnamv Ziouv hnangv mbuo horpc zuqc hnamv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mbuox Ziouv Tin-Hungh orqc gorngv, Ziouv aac, yie gengh nyei oix maaih hnyouv hnamv Ziouv. Yie gengh nyei oix maaih hnyouv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Nor orqc, nor mienh muoz-doic, yiem naaiv Yo^han Sou 14 zaang Ziouv Yesu gorngv camv nyei, weic zuqc ninh lauh nor ninh zuqc leih ninh nyei sai-gorx leih naaiv baamh gen mingh wuov Zaangc Diex nyei biauv. Fih hnangv nyei orqc, mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen se yiem dangh baav hnangv. Nor se gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu, Ziouv Yesu gorngv ninh se dongh wuov diuh jauv mingh Zaangc Diex wuov. Nor kungx nduqc diuh jauv se sienx Ziouv Yesu hnangv. Nor mbuo sienx Ziouv Yesu orqc, mbuo guangc zuiz, nyiemc mbuo nyei zuiz liuz, zoux ei jienv Ziouv nyei lingc nor orqc, hnangv janx Ziouv gorngv wuov nor. Yo^han Sou 14 zaang 31 naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc, zoux hnangv Ziouv Yesu nor orqc. Ziouv Yesu gorngv, Yie ei nzengc Zaangc Diex paaiv yie nyei waac weic bun lungh ndiev mienh hiuv duqv yie hnamv Zaangc Diex. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo bun nzaanx doic mbuo orqc, tov lomh nzoih nyei daux gaux laengz zingh Ziouv orqc, weic zuqc ih hnoi se benx nqa'haav laai dongh wuov mbuo yiem naaiv buangh doic liuz, se gorngv benx Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix da'nyeic hnyangx orqc, mbuo aengx duqv buangh nyei nor. Tov mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo nyei lungh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv. Ziouv Tin-Hungh se gengh nyei hnamv haic yie mbuo. Ziouv ganh daaih siev Ziouv nyei maengc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh maiv oix bun yie mbuo yietc dauh zuqc mietc. Naaiv aqv, nor yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv yie mbuo. Liuz Ziouv heuc yie mbuo hnamv Ziouv. Yie mbuo hnamv Ziouv naaiv se weic bun yie mbuo ganh duqv longx. nor, bun yie mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei lingc zoux nor, Ziouv aac, jiex daaih ih hnyangx yie mbuo mangc nzuonx nqaang, se gorngv maaih ziex nyungc Ziouv nyei waac yie mbuo mv duqv zoux, zoux mv taux, tov Ziouv Tin-Hungh guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz. Liuz tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo zuotc jienv Ziouv Yesu nyei nyuonh zaux, bun yie mbuo gengh nyei hnamv Zaangc Diex, bun naaiv lungh ndiev mienh, bun naaiv yie mbuo hmuangv doic haih zieqv duqv gorngv yie mbuo gengh nyei hnamv Ziouv, bun naaiv jiu-baang gengh nyei zieqv duqv gorngv yie mbuo hnamv Ziouv. Jiex naaiv mingh nor, bun yie mbuo jiez gorn hungx jienv hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih Ziouv nyei en goux jienv yie mbuo yietc hnyangx jiex daaih caux ih zanc. Yie mbuo saauv maiv zaaic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv dongh wuov yie mbuo maaih Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv haih bun qangx yie mbuo longx haic yiem naaiv yietc hnyangx jiex yietc hnyangx duqv buangh doic duqv haiz Ziouv Tin-Hungh waac camv gau. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun yie mbuo gengh nyei haih ei jienv zoux, Ziouv aac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo gengh nyei maaih hnyouv oix hnamv Ziouv. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orv, nor mienh muoz-doic, yie laengz zingh meih mbuo camv haih lomh nzoih jiu tong yiem naaiv yaac orv laengz zingh meih mbuo camv haih yietc hnyangx jiex daaih naaiv orv maaih ziex dauh mienh muoz-doic bun fienx daaih jiu tong orn nyei hnyouv yaac maaih ziex dauh mbuo duqv gorngv waac nor maaih deix orv nor mienh muoz-doic heuc daaih yiem hietv mv duqv gorngv waac orv nor tov guangc zuiz orv nor. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo lomh nzoih nyei laanh orn laanh nyei hnyouv hnamv Ziouv yaac hnamv ganh dauh camv camv jienv faaux orqc. Naaiv se gorngv benx Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, da'nyeic hnyangx mbuo aengx buangh orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac cien zorqv, dorh wuov dauh hnamv yie, haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac